Ćao ljudi, jedan od mojih prethodnih videa je bio koji su to najbolji proizvodi za zaštitu od sunca. I sad tamo smo pričali, znači, koji su to trenutno na planetarnom nivou najbolji filteri za zaštitu od sunca, koji su najbolji filteri za masnokošce, koji su najbolji filteri za suvokošce, to je za izrazito osetljivu kožu na sunce, i koji to proizvodi ovde kod nas na domaćem tržištu sadrže te najbolje moguće filtere. E sad, to je bio znači prethodni video i za taj prethodni video ću staviti link ovde gore i drugi link dole u opisu videa. Ono što danas hoću da uradim je da proširimo tu temu kako se kombinuje SPF proizvodi sa proizvodima za negu lica. Tačnije, koje proizvode za negu lica ne bi trebalo da koristimo kad koristimo SPF. Takođe, koji proizvod za negu lica je super da koristimo kad koristimo SPF zato što upotpunjuju zaštitu od sunca. To je prva stvar. Druga, kako da uskladimo šminkanje kada koristimo SPF. Treća stvar, kako da uskladimo potrebu za suncem, to jest ono kad nam je potrebno za naše zdravlje, a to je za proizvodnju vitamina D, i želju da se od istog tog sunca zaštitimo SPF kremom. 4. i poslednje na kraju je da li dva SPF proizvoda smeju da se sudare u istoj rutini, tipa ujutru nanesete jednu SPF kremu, a tokom dana vam padne na pamet da nanesete neku drugu. Šta će se tada desiti? Znači, sve te stvari današnjem videu ćemo preći. I krećemo. Prva, znači, stvar je proizvodi za negu lica. Koji su to apsolutno najbolji mogući proizvodi koji treba da koristite u ovom letnjem periodu kada koristite SPF? A to je vitamin C i vitamin E. Znači, vitamin C i vitamin E, dva, znači, najmoćniji antioksidansa, kada se sklope sa trećim, to je SPF, to vam je, znači, ljudi, apsolutno najbolja moguća zaštita od UV zračenja. Znači, ta dva vitamina smanjuju šansu od oštećenja usled UV zračenja i oni time, znači, upotpunjuju odbrambeni sistem naše kože i SPF. Takođe, apsolutno fenomenalno što treba koristiti generalno tokom svih ovih letnjih meseci u što većim količinama je hidrantna krema. Znači, krećete sa negom umivanje ujutru, serum, znači vitamin C, još bolje vitamin C koji sadrži i vitamin E, i posle toga neka fenomenalna hidrantna krema. Koji su to najbolji proizvodi za hidrataciju kože, isto imam video, pa ili ovaj link ili link iz opisa videa. Generalno to su proizvodi sa hialuronskom kiselinom, alojom, glicerinom i tome slično. Znači, to su sastojci koji onako rade najbolju moguću hidrataciju kože. E sad, postoji jedan mali problem u kremama, a to su okluzivi. Okluzivi generalno su jako dobri, pogotovo za osobe sa suvom kožom. Zato što okluzivi služe u kremama da kada, recimo, krema sadrži hialuronsku kiselinu ili bilo koji sastojak za hidrataciju kože, hialuronska kiselina povuče svu vlažnost pod vašu kožu. E sad, da bi se ta vlažnost zadržala što duže tokom dana pod vašom kožom, tu na scenu dolaze okluzivi. Znači, oni drže onako spakovanu tu vlažnost pod kožom. To je njihova onako dobra i važna uloga, znači, što je rekao, pogotovo za osobu sa suvom kožom. Okluzivi, to vam je najčešći okluziv, najčešći okluziv od silikona vam je dimetikon, onda parafin, lanolin, takođe okluziv mogu da bude i ulja koje vi dodate u kremu, pomešate
namažete na lice. Skratim celu priču, poenta je sljedeća. Ukoliko koristite kremu koji je visok u sastavu, ima neki od okluziva, ili vi kroz vašu jutarnju rutinu u neko od krema stavljate, dodajete uvek ulje, koje je fenomenalno to sve za vaše lice u nekoj redovnoj jutarnjoj rutini. Ali će biti potpuno katastrofalno ako koristite posle toga SPF koji je sam po sebi težak. Kad sve to zajedno nanesete lice, prosto može da vam bude previše. Znači, bukvalno to je onaj osjećaj da vam krema sedi na licu. Da posle tih teških krema nanesete još SPF, da onako ceo dan ga osjećate težinu na licu. Da vam se to ne bi desilo, sasvim je dovoljno nekim ovim letnjim mesecima, znači posle umivanja koristite neki od onako boljih seruma, najbolje vitamin C i E, i posle toga ili neka laganija hidratna krema ili samo SPF i da vam bude onako potpuna i savršena nega. To bi bila jutarnja rutina i sad na kraju dana idemo kroz večernju rutinu. Večernja rutina bi trebala vam počne sa double cleansingom ili ti duplim čišćenjem lica. To je bitno, da, imam ja ceo video za to. Link ovdje, link dole u opisu videa. Duplo čišćenje znači da prvo očistite sa balmom ili uljem. Znači on bi rastopio prvo SPF i onda da isperete još. I sad, znači u večernjoj rutini, nakon onako detaljnog umivanja i čišćenja lica, apsolutno jedan od najboljih krema koje možete da koristite u tim letnjim danima, to mislim na ono vreme kad idete recimo na more i kad ste proveli onako neki duži period na suncu. Krema koja će vam onako apsolutno najviše pomoći i najviše ubrzati oporavak kože posle sunčanja je ova. Znači Cicaplast od La Roche-Posay, to je jedno apsolutno savršenstvo i ja se ne sjećam kad sam zadnji put bila oduševljena toliko nekom kremom. Znači ova bukvalno radi onako melem za kože, onako strašno ubrzava oporavak kože i također, mislim, ono što je problem s ovom kremom je da košta 1000 dinara 40 ml, tako da ako vam je to previše para da dajete, možete da koristite i onaj klasičanu Panthenol kremu. Malo se sad osjećam kao idiot što toliko insistiram sa 1001 stavkom kad je u pitanju zaštita od sunca, ali s druge strane, znači, cijela ta fama oko nege lica i 1001 proizvoda je sve negde u cilju da se produži onako, što bi se reklo, mladost i svežina kože. Sada, apsolutno najveći neprijatelj kad je u pitanju kvalitet kože i svežina kože je sunce. Znači, to sam pričala u prethodnom videu i u 1500 prethodnih videa, a to je da UVA zraci direktno prolaze kroz ovaj spoljni sloj kože i stižu do unutrašnjeg sloja kože, prže nam kolagen i elastin koji su apsolutno najvažniji za čvrstinu i tu punoću kože. Bez kojih je koža onako tanka, visi i izborana. Tako da kada god mislite na onako anti-age proizvode kad je u pitanju nega lica, 1000 puta bolje da mislite na proizvode koji onako rade na nekoj prevenciji i odlaganju starenja kože, nego na proizvode koji će vam peglati lice i obnavljati kolagen i elastin. Znači, to je maltene izgubljena bitka. Tako da mislimo na prevenciju, a jedna od najvažnijih prevencija u starenju kože je zaštita od sunca. Sad, jedan proizvod koji štiti kožu od UV zračenja, a nije SPF, znači štiti kožu od UV zračenja, produžava otpornost kože, smanjuje oštećenje od zračenja, znači bukvalno na ćelijskom nivou,
zatim ubrzava oporavak kože nakon sunčanja, također onako savršeno pomaže i kod alergijskih reakcija na sunce, znači nešto apsolutno što svako, posebno ko ima osjetljivu kožu ili ovako beo kao ja, znači bukvalno mora da ima. To su suplementi beta-karotin. Ja sam uzela ove Solgar zato što oni imaju prirodan oblik, a ne sintetički. Znači to vam je negdje gdje se razlikuje onako malo bolji kvalitet suplemenata ovog beta-karotina ili slabiji. Znači gledajte da li imaju prirodan oblik ili sintetički. Ono što je važno je da pre nego što idete na more pijete makar jedno nedelju dana do 10 dana pre nego što odete na more i pijete sve vrijeme dok ste na moru. Znači za onako najbolji, što bi se reklo, najbolji mogući efekat ovih suplemenata. A također, ako ste onako vaš način života je da ste i tokom svih ovih letnjih mjeseci često i dugo na polju, na suncu, onda je najbolje da pijete u stvari sve vrijeme, ono tipa od maja do oktobra. Sad, u ovom nekom delu godine, znači kad se koristi SPF, jedna od noćnih mora koja nam dođe je kako da uklopimo šminkanje i SPF. Prva stvar što je bitna, kao što sam pričala i za kreme, znači sve one kreme koje sadrže silikone, ulja i ostalo, smetaju da filteri iz SPF-a stignu do kože da bi uopšte SPF radio svoj posao. Ista priča je i kod šminke. Znači, primeri, tečni puderi i ostalo je jako dobro da ga ne koristite kada treba da koristite SPF, znači da bi SPF stigao do kože. Ja, znači, savršeno kapiram da postoji ogroman broj devojaka i žena koje sad ovo gledaju i kažu da izbacim tečni puder, znači nema šanse. Tako da, sad ćemo to da vidimo kako to može lako da se prebrodi. Prva stvar, evo i na ovom mome tečnom puderu piše SPF 20. To što piše SPF 20 je pod jedan užasno mala zaštita, znači 30 je isto malo, znači tek od 50 pričamo o nekoj konkretnoj zaštiti od sunca. A drugo, što tečni puderi čak ni tu zaštitu ne nude, to jest SPF 20 ne obezbeđuju onim blagim nanošenjem kao što je normalno da se nanosi tečni puder. Za tu zaštitu SPF 20 vama treba količina pudera da imate kao da imate masku na licu. Znači ono bukvalno debeli sloj. Tako da to ne radi posao zaštite od sunca. S druge strane, ono što je mnogo bolje rješenje je da uzmete SPF koji je toniran. Mislim da je to mnogo bolje rješenje zato što su to kreme kao prvo koje nude mnogo ozbiljnije filtere, daju zaštitu i od UVA zrakova i od UVB zrakova, znači bukvalno vam daju savršenu zaštitu od sunca, a s druge strane rade i posao tečnog pudera, znači daju onaj neki ton, daju i šminku. I sad ću vam reći, znači, ko je najbolji toniran SPF za suvu kožu i ko je najbolji tonirani SPF za masnu kožu. Znači, ljudi, kao što sam i u prvom videu kad sam nadvodila proizvode koji su najbolji za zaštitu od sunca, tako i sada prvo i najvažnije pre kupovine bilo kog proizvoda uzmite prvo tester, isprobajte da vidite koliko vam prija, koliko vam radi posao proizvod, pa tek onda kupujte. Znači, apsolutno ne mogu da nosim vaše financije onako na duši, tako da, znači, prvo tester. Ali one koliko sam onako iz iskustva ljudi i po kvalitetu filtera, apsolutno dva najbolja proizvoda za zaštitu od sunca, a da su tonirani su sljedeći. Za masnu kožu i kombinovanu kožu je Bioderma Nude Touch, znači onaj mineralni tonirani SPF sa onako apsolutno najboljim filterima. To je cink oksid nano, titanium dioksid nano,
čak sadrži i salicilnu i vitamin E koji su užasno važni i dobri za osobe koje imaju masnu kožu. E sad, a za ove osetljive i suvokošce, tu mi je predlog Avène tonirani mineralni fluid, također sa 2 vrhunska filtera, cink oksid nano i titanium dioksid nano, znači filteri najnovije generacije, najkvalitetniji, najstabilniji, sve ono što smo pričali u prethodnom videu, a s druge strane su i tonirani, znači radi posao tečnog pudera. Ako pogodite nijansu, ako ne, jebika. Jedno od najčešćih pitanja kad je u pitanju SPF je da li mogu 2 SPF proizvoda da se kombinuju u istoj rutini. Tipa, ujutro namažete jednu SPF kremu, onda kasnije tokom dana vam dođe da namažete drugu i tome slično. Znači, takve neke kombinacije. Sad, postoje filteri koji mogu da se lepo slože, ima filtera koji ne mogu da se slože, znači iz 2 proizvoda mogu da budu 2 različita filtera koji kad se sudare na vašem licu izgube stabilnost i napravite haos. Tako da ne bi sada znojili mozak koji filteri mogu da se uklapaju, koji ne mogu da se uklapaju i ostale ludosti, da ne bi sada krenuli da ulazimo u tu priču. Najlakše je da zapamtite prosto jednostavno ne. Znači, ne kombinujte 2 različita SPF proizvoda na svom licu. I na kraju dolazimo do vitamina D. Priča je sledeća. Kako bi izbjegli sve štetnosti od sunca, tipa bore, tanka, opuštena koža, fleke na licu i ostala zabava, apsolutno je važno da iz kuće ne izlazite bez SPF-a. Također negde čak i savjetuju da tipa ako vam je radni sto na poslu blizu prozora, da čak i u tim situacijama imate stalno SPF. Što je negdje i u redu i što ja negdje podržavam i trudim se da bukvalno ne izlazim više iz kuće bez SPF-a. A s druge strane, ono gdje dolazimo do problema je naše zdravlje. Znači, da bi naša koža proizvodila vitamin D, apsolutno su nam potrebni ovi sunčevi zraci, znači UVB zraci. I sad, kako ta 2 pomiriti? Prvo što možemo da uradimo je da obratimo pažnju da u našoj redovnoj ishrani budu namirnice koje su bogate vitaminom D. A to su vam riblje ulje, morska riba, puter i žumance. Druga stvar je da budemo svesni da za produkciju vitamina D u našoj koži je sasvim dovoljno da mi na suncu budemo dnevno, to jest jednom u 2-3 dana, 5 do 10 minuta na suncu je sasvim dovoljno za vitamin D. Treća stvar koju možemo da uradimo su suplementi, znači prosto da redovno pijete vitamin D. Ja pijem opet Solgar, ali vi naravno koji god da izaberete. I posljednje, ispostavilo se da ljudi zapravo, čak i kad redovno nanose SPF, nikad nije to toliko sistematično prekrivena koža da ne postoji mesto gdje će proći UVB zraci i moći koža da odradi taj posao sa vitaminom D. To znači da uvek ostane tipa na uvetu, vratu, između prstiju, znači nađe se mesto gdje prosto nema dovoljno SPF-a da nas onako dobro zaštiti i uspe se ipak da primimo dovoljno UVB zraka da bi mogli da proizvodimo vitamin D. Ljudi moji, to je sve za današnji video. Nadam se da vam se video svideo i da ćete se subscribe-ovati i lajkovati video pa da se vidimo u nekom od sljedećih videa. Ćao!